Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 140. Warda mi di mala lenga, Señor. Señor, libra mi di mal hende, warda mi di hende violento. Di esnan ku ta pensa maldat i henter dia ta forma kuestion. Nan ta hasi nan lenga skèrpi meskos ku lenga di kolebra. Tras di nan lepnan tin veneno di víbora. Señor, warda mi di gara di malbadonan. Protehá mi kontra hende violento, ku ta plania pa laga mi trompeká. Hende sobèrbè a skonde trampa pa mi, kabuyanan a span i un reda, a pone laso pa mi kant'i kaminda. Mi a bisa Señor, Bo ta mi Dios. Señor, skucha mi gritu di ousilio. Señor, mi Dios, mi forsa i Salbador, bo ta mi hèlmu riba dia di kombate. Señor, no kumpli ku deseonan dje malbadonan, no laga nan plannan resultá, nan kabes por susha. E venenu di esnan ku ta changa mi, e maldishon ku ta sali fo'i nan boka, lag'é kai riba nan mes kabes. Yobe karbon sendé riba nan, laga nan kai den buraku, ku nunka mas nan no por sali fo'i dje. Ku mala lenga un tin rais riba mundu. Hende ku ta usa violensha nan mes maldat kue nan na kaminda i kousa nan kaida fatal. Mi sa, Señor ta duna pobernan derecho i E ta hasi hustisia na hendenan desafortuná. Sí, Hende hustu lo gaba bo nòmber i esnan ku ta semper piadoso lo permanesé den bo presensia.